2022, March shata 8 ya jahpawt bai du lu sai, chyeju rai sai. Jahpawt mung anhte kabu hpa kamung kaja page kaw na hkrum lu tsup lu ai, a lu ai nhtoi rai sai. Yawng hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw u ga. Ya, Chyum daw langai mi hpe hti na nngai. Mahte a laika daw kaba 12 kaji 30 shawng daw de hti na, ngai hpang maga n nga ai wa gaw, nye a gumlau maga rai nga ai. Ngai hte kahkyin gumdin n re ai wa gaw, ayai aya rai nga ai. Lai wa sai bat hta, Yerihko mare kaba hpe gasat zing la ai lam tsun sai. Mare garai n zing yang, Yehowa a hpyen laba up ai bu tsun ai hta, Yehowa a maga tsap ai hpyen hpung rai nna, Yehowa Israela hpe gasat karum u nga yang, shi gasat karum na, Israela Karai Kasang hpe gumlau yang, Israela hpe gasat u nga yang, gasat na lit lu ai lam, i, lachyum pru ai lam hpe shi tsun nga. Ndai chyum ga gaw Yerihko mare hpe gasat ai shaloi, ndai majan gasat na ladat hte, i, gasat ai majaw, Karai Kasang shanhte hpe awng padang jaw sai. Rai timung, dai majan pa e sadi sahka hkan sa ra ai matsun, aja gumhpraw magri ahpri, Yehosadak hta bang da nna, ngam ai arai yawng shaza kau ngu nna tsun ai re. Ya shanhte Yerihko mare hpe gasat dang ngut ai hpang, Ai mare hpe matut na bai gasat ma ai. Dai shaloi shanhte sum ai majaw myit daw myit hten mat ai. Yawshu gaw Yehowa hpe san ai. Yerihko mare na gasat poi hta sadi sahka lam hkan ra ai matsun n madat ai, Ahkan a lam hpe shi shabrawng dat ya ai. Dai gaw Yawshu laika daw kaba 7 kaw rai nga ai. 7:21 hta, shi na hpajawng, ndai gaw shaza kau ra lawm ai. Gumhpraw shekela 200, shekela 50 rawng ai jal hkaw langai, ndai gaw Yehosadak hta bang da ra ai re, ndai hpe shi makoi da ai majaw, ndai amu ndai gaw, ya, shut shai ai amu byin mat ai majaw, Israela hpe Karai Kasang n karum mat ai. Dai majaw, Ahkan hte shi a nta masha ni, shi lu malu, du sat du myen kaw na hkawt arai mahkra hpe Israela masha ni nlung hte jawm kabai san na, nlung sumpum tai mat ai. Ndai kaji, Yawshu 7, daw kaba 7 kaji 26 gaw, shing rai, shanhte shi a ntsa e nlung sumpum kaba lungkawng da wu ai rai nna, dai ni du hkra nga ai, Yehowa a pawt bu ai masin mung kawp mat lu ai. Karai Kasang a ga lale ai gumlau ai Ahkan a majaw Israela hpyen hpung ni, Yehowa majan hta n karum mat ai majaw, Ahkan hpe seng kau ai hpang e she, Ai mare hpe kaning di gasat la na, ngu ai hpe sharin ya ai. Ai mare hpe gasat dang la ai shaloi gaw, dai kaw na arung arai ni, yam nga ni mahkra magawn la mu, ngu na bai tsun ai. Dai majaw, hpyen gasat ai shaloi gaw, hkum la ngu ten hkum la, la ngu ten la, hkum la ngu ten la hkrup sai kaw na gaw, hpyen hpung ting machyi mat wa ai. Hpyen gasat ai ngu ai gaw, ladat shaw ra ai, sadi sahka ra ai lam, sadi sahka na hkan sa ra ai, hpyen a alai alen ni hpe hkan ra ai. Hpyen, dai shaloi gaw hpyen gasat shagu awng dang lu na re. Majan gasat ai shaloi Karai Kasang a myit ra ai lam hkan ra ai, majoi hkrup mara, kam mara, Karai Kasang pyi adang shangun ai lu ngu na majoi n mai galaw ai. Karai Kasang mung sadi dung kangka ai ni a ga hpe madat ya na shabyin nga ai. Ya ndai gaw Yerihko mare lu zing la ai hpang, Yawshu gaw, Yawshu laika daw kaba 6 kaji 26 gaw, kadai wa rawt nna, Yerihko mare hpe bai de yang, Yehowa a man e dagam dala hkrum ai wa tai u ga, dai wa gaw kasha alat a baw hte npawt kaw nna, kasha hpungdim hte mare chyinghka sharawt na wu ai, ngu nna dagam kau ai. Tsun mayu ai gaw, hpang ai shaloi kasha alat si na, shangut ai shaloi kasha hpungdim si na, ngu ai lachyum rai nga. Ndai Karai Kasang a maga de ngang ngang tsap ai Yawshu, Karai maga de lawm nna shi dagam ga tsun ai gaw, shi si mat ai, Yawshu si mat ai hpang shaning 500 ning daram hta, ndai dagam ga gaw matut nna Karai Kasang hpe shadik ai hpe mu lu ai. 1 Hkawhkam daw kaba 16 kaji 34. Ahap a laktak e, Betheli masha He-ela gaw Yerihko mare hpe bai de da wu ai. Yehowa gaw Nun a kasha Yawshu a n-gup na tsun ai hte maren, shi gaw npawt gaw da yang, shi a kasha alat Abiram si mat nna, mare chyinghka noi da yang, shi a kasha hpungdim Sheguba si nang mat ai. Karai Kasang gaw shi hpang maga tsap ai ni hpang maga de galoi mung tsap nga ai re ai majaw, anhte a asak hkrung lam hta Karai Kasang hpe gumlau ai amu n shapraw hkrup na, n galaw hkrup na, n tsun hkrup na, grai ahkyak ai re. Dai majaw Yesu tsun ai, shi hpang maga n nga ai wa gaw gumlau hpang maga sha re ngu nna asan sha shadum da ai re ai majaw, anhte a asak hkrung lam hta Karai Kasang a maga de sha anhte myit mang hkawm sa ai ni tai shajang ga law.